Maikanem Apilin. Tinabalabas Simu ko dansong gaputamang namnamada iti ingkari ni Victor kadakwada atulong. Ingkarimot ni Rina kasarita na ni Papana tapno may subli dagiti dagada nga inag-aguman na kadagiti masaknan. Iti sabali abangir sakbay nagsatan iti anges ni Bakatsela. Binilin namanen ti apuna. Kasta unay asang iti balasang. Iti matmansyon da Carlota. Kinid daw na kini Victor ngagikat komanda ito iti serbisyo. Itagagayem. Adto iti tuloy iti nobela tayo na pauluan. Maikanem Apilin. Awanan ti parikot dito San Isidro, Victor. Napaksyat yumatan dagiti rebelde. Kat kayat ko nga agikat kan iti serbisyo. Mama. Panunutan na kami kumaakanayon ang madandanagan kan ka, iho. Bakit akon? Kat saan kon akabailan dagiti amin at trabaho, apamastrakan mi iti da iti papam. Iso apang nga asim, iho. Agikat kan iti serbisyo. Kat panawin matan, tapno si kan timang taming, kadagiti pamastrakan mi iti da iti papam. Kaya't kakasarita, sakbay apumanaw kami. May destino kami ti sabali a lugar. Iso kaya't kakasarita. Awanan ti pagsaritaan, tabay. Ami. Mawatak no apay asan at dinakamat ni Auntie Ella. Tinapagtang mo. Inlibak na kanyak. Isumot lagay mga impakpakaasin na iti kanyak. Asaan mi apat patayan ti grupo ni Hansong. Tagayan. Kamang kayo kinilando iti dayta ag grupo. Urayan niya pa'y tinapaspasamak. Kaya't kung naibagagan ka, at sika pa'y lahan ti ay-ayat. Pastor! Di mo baliksan. Ami. Umuna iti amin. Saan ako na maikarikan ka? Baknang ka. Naragpat mo ti arapaak mo iti biyag. Idin tatasyak. Saan apulos? Kang runaan na. Nadadaalan ti kinatao. Kat pulos. Asaan ako na maikarikan ka? Nang runa payitan, taaddan ikalaysam. Ami. Iso ti may kariparakan ka. Saan na siya? Katitapay, kamlawan kayon iti maangay to akalaysayo. Saan ko nga'y ayatan ni Rina? Pastor! Diyak kaya ito namang nagpainuan yaman ti magang. Aklo nagtiamin. Kat ikarigatan ka. Alipatan. Papa? Napatigak ka di kada kayo nga anak nyo? Apaya kasta tinakunamiha. Dadamagan ka di day taabanag. Sungbatan nyo ti saludsud ko, Papa. Natural, iha. Ipatpatag da kaunay. Da kami kan ni mamam. Maaramid jo ka diti amin, akid dawak, Papa? Apa nang ipanagnag yo, anapatigak kada kayo? Sige, iha. Uray anya pa da takid dawam. Tung palag. Agyamanak, Papa. Ala, ibagam no niya ti kayat mo akid dawan. Tung palag, iha. Kayat ko nga isublimon dagiti daga nga inag-agaw mo, Papa. Aniya. Damang ansong kan dagiti kakadwana. Isuda dagiti inag-agumam iti dagada. Iso nga isublimon kadakwada ti dagada. Aniya. Day tagayan ti gapuna ang nagrebeldeda.
Iso nga isublim ko man dagiti dagdagada nga inag-agaw mo, Papa. Isublimon ka dagiti akin kukwa. Aniya? Awan tinag-agaw ko adagada, iha. Papa, ipagpagapuyo ko makanyak. Isubliyon dagiti inag-aguman nyo adaga. Aniya? Pangaasiyo, Papa. Apong Sela, natungpal ti kiddaw mo. Iti abay ti tanam day di apong dalmas tinakay tanaman. Agab-abay kayo ita, apong. Nakalidlidaya kitan, apong. Gaputawan kayo na makitkitak. Da kayo anang ipatag kanyak. Anangaywan kanyak, sipon ubingak. Agmay-may sakitan, apong. Katikabsat ko. Jak amuno sa dino tipang sapulak ken kuana. Siyak ni Elizabeth, adaki ti radyo. Kaya't kayo akasarita. Mabalin ka di tagdamag? Sige. Songbatan ka iti amin adamagam. Saan ka di rebelde kayo? Kat damag ko asimuko kayo. Wan, ma'am. Damag ko pa'y mismo nga umili kayo dito sa San Isidro. Kat anya aga po nagrebelde kayo. Kaya't ko amamuan kabsat. Sige. Ibagam amin asalutsudam. Kat songbatak amin. Salbagkit di dayjay nga anak mo, Anita. Oh! Apay, anya tinaramid na? Agasem dayta. Kid-kid dawan nang isublik dagiti inag-agaw ko adaga. Anya? Sana mabalin ti pampanunutan ni Rina. Apay akasta tikid-kid dawan na kan ka. Diyaka mo itinayjay nga anak mo. Kat, anya ti aramidam? Saan ang mabalin ti kid daw na? Awan ti daga nga isublik. Gaputak kukuak amin dagiti amin adaga nga adda iti asidag ti masakupak. Kukuak amin. Papagayam, awan ka din tinasaya at amapasamak dito'y ili tayo as San Isidro. Dagiti rebelde a grupo ni Mang Ansong kakabsat. Iti anya aga po ang nagrebelde da. Gapo tanaagawan da. Inagaw tinangato at tao dagiti dagdagada. Saan lang nga dito kakabsat? Napapatay pa'y dagiti dadakkel da. Gapo iti panagkadkad da iti. Katiso da ita ti saksakitan dagiti nagrebelde kakabsat. Apay nga adda dagiti tao abuklis. Anas ka na pumatay kan agawon dati sa nikwatipada da tao. No asino ka man, si kaabuklis nga day tituray. Agpulukan tumitlaang. Papagayam, takwatan no asino day ta nga day tituray abuklis, kandakas at tao. Alakastan, katagpakadamanin to'y pagayam nyo ititangatang. Ni Eliza, mangibatbati itinaimbag nga orasyo. Dahito ti samiwang apara kada kayo amin. Nangag ko, senyor. Da kayo talaga ti paspasagidan dahil nga announcer iti radyo. Buklis, kandakas kayo kanong adda iti turay. Oh, sige! Ipak niyo dayjay no asino man. Senyor. Patayan yon! Tapno awanan ti problema. No kasta, maidistino kayo iti sabali a lugar? Wen, Auntie Ella. No mabalin, saan min akayat a pumanaw ka, Victor? Auntie. Mayadayo ka manan kada kami.
Victor, adaman damagakan ka? Anya dayta? Awan ka din ti panagayat mo kan ni Ami? Iso ti pitik ti pusok, anti. Apay nga rod apanawam. Anti. Anya nga tanupat gam tikid daw ni mamam. Agikat kalaangan iti serbisyo. Bakutan ni mamam, kat dinan kabailan dagiti daddo maatrabaho. Agam, ala, at dalataken ka amangaddang Victor. No kunam apumanaw ka manen, tama idistino kayo iti sabali a lugar. Anya nga rod. Tinapatag, agan annad ka kumaakanayon. Anti, hala. Di mo ko mabaybayan ni Ami. Wen, aramidak dayta. Nakasurat amin iti dayto a papel tinagnagan dagiti inag-agawam iti daga, papa. Anya. Aday damat gayam. Lading ito iha. Ngamjak mapatgan day takid daw mo. Anya. Agkid daw kalangan iti sabali asaan aday ta. Anya. Lading ito. San ko marami day ta ngayong bagam, iha. Awan ti daga nga isublik. Awan ti daga nga inagaw ko. Isuawan ba't nga rod ti isublik? Ngam papa, nagkariak ka dagiti atat tao ang maisubli dagiti dagada. Itian niya aga po. Apay, papakibiyangam tayo taabanag. Gaputawan karbangan nyo iti dagada, papa. Anya. Ni talaga apat-pat ganda, papa. Isubli nyo dagiti dagdaga dagito'y atat tao. Pangaasi nyo. Saan nyo kung mga urayan adakdakas pa iti mapasamak? Rina. Dahita ti gapo na ang nagrebelde dagito'y atat tao, papa. Gaputan na agawan da. Saan da ang mairupir ti kalintaganda, iso ang nagrebelde da. Anya. Papa, pangaasi yo. Isubli yung ti diyo kuko adagdaga. Gaputan ang mga nudakdakas pa iti mapasamak. Di mo ipilit ti kayat mo. Jak agtungpal iti daytangay bagam. Ami, dayto yan ti pagbutbut ngak ang mapasamak. No kumatadim ngag ka iti kanyak. Saan ka kumaanag ba nag-akastoy? Pagayatan ni Victor ti kastoy, anti. Ngamkas itinakunana. Makarwar kami tumatlaang ditoy. Tulungan na kami, tapno makarwar kami. Ami. Ngam saan kon akaya ti rumwar diti pagbaludan. Kaya't kon ti agyan ditoy, aginggat-inggana, anti. Kaslawan nga minan ti serbi ti biyag kanya. Ami. Nangroon na kat. Kat, anya. Ti lalaki nga ay ayatag. Mangikallaysan iti sabali. Ni Victor? Ikallaysanan to ni Rina. Anya. Kas-kasukat ti panangisubli ni Don Simon iti dagdaga nga inag-agaw na. Anya? Dahita ti imbaga kanyak ni Rina, anti. Isukano ti inkari ni Victor. Anya? Apay akastoy. Apay akasla ipatay kun dayta ang banag. Apay anasakit lang na dayta ang banag kanya. Idin to taamokmat. Asa anak ang maikarikan ni Victor. Ami. Jakpay lang amin natay iti gubatan, anti. Tapno saan ko narikraknaan na ito'y asakit. Ami. Jakpay lang amin natay. Ami. Sakbay ako manaw ka, Victor. Agsarita ta kumapay. Adda ka di bagayo, anti? Napatag unay. Sige.
Ibagayon na niya dayta. May papan ka ni Ami. Nagsarita kami. Tanapan ko sinarungkaran itay. Ha? Ammom kadi akayat nan timatay. Kasta unay asangit na itay. Di pa'y lakano natay itigubatan. Anya? Victor, asino kadi atalaga ti ay ayatem? Ni Ami, wenno ni Rina. Ante Ella. Asino? Ni Ami. Ngam apay nga rod, ani Rina ti ikalaysam. Apay, awan ka din ti sabali apamuspusan. Tapno isubli ni Senyor Simon dagiti daga nga inag-agaw na. Asaan anas kan nga agsakripisyo ti ayan-ayat yu ka ni Ami. Ante. Saan mo ka di anapanunot ti panagsagaba ni Ami? No kasta ti aramidam. Anya ti plano? Ibagam ko makanyak, Victor. Tadyak patyan nga ikalaysam ni Rina. Idinto ta ni Ami mo ti ay ayatam. Ante Ella. Tungpalem ka di ti karim ka ni Rina? Nga ikalaysam? No bilang ta isublim ni Senyor Simon dagiti inag-agaw na adaga? No tungpalem, kasanumatan ni Ami. Anya tinamnamaem ang mapasamak. Anya, Victor. Anya ti isungbat ni Victor iti dayta damdamagan ni Ella. Gagayem, di uliwana dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. May kanem abilin! Nobela ni Virgie Paclay, direksyon June Rebutazo. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. May kanem abilin!